Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres apela timoroan sira katak Konsellu Ministru hasai ona rezolusaun governu númeru 54/2025, iha loron 2 fulan Outubru, hodi taka atividade jogus online iha Timor-Leste. Tanba ne'e, kuandu indivíduu ruma hala'o atividade jogus online, konsidera ilegál no polísia sei atua. Iha oportunidade ida-ne'e mós atu partilla ou pasa mensajen husi Sua Exelénsia Ministru Interiór nian. Primeiru, Sua Exelénsia Ministru Interiór informa ba maluk timoroan sira tomak katak Konsellu Ministru hasai ona rezolusaun governu númeru 54/2025 iha 2 de outubro, hodi taka atividade jogu online hotu iha Timor-Leste tomak. Tanba ne'e, Sua Exelénsia Ministru apela ba ita hotu katak sai sidadaun ne'ebé ke di'ak, tenke kumpre rezolusaun ne'ebé governu hasai ka lei ka regulamentu ruma ne'ebé governu hasai. Maibé, kuandu indivíduu ruma, polísia sei atua. Segundu, Sua Exelénsia Ministru Interiór mós agradese tebes ba maluk timoroan tomak, ho ita-boot sira-nia kontribuisaun hodi garante seguransa durante realizasaun atividade desportu internasionál Dili Marathon, ne'ebé la'o di'ak no laiha situasaun sira ne'ebé ke prejudika atleta sira nasionál no internasionál sira. Tanba ne'e, Sua Exelénsia agradese ba maluk timoroan hotu.